Tugot ti Napalabas. Ti napalabas, makirangranget da Ruben, Lindon, ken Lakay Ignas. Pinaltogan ni Lakay Ignas ti soldado nga adda laeng iti asideg ni Ruben. Nagtultuloy ti ranget iti nagbaetan da General Barbosa ken Lakay Ignas. Naammoan dayta ni Mister Fortesa. Isu a pinagsaganana met dagiti buyotna, ta amangan no isublatda a rauten ti mansion. Kasta unay ti panagdanag ni Doña Dolores iti dayta a naammoanna. Kabayatanna, madama pay la ti rinnupak iti solar ni General Barbosa. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas! Daytoy ti para kadakayo! Daytoy pay! Bassiten ti nabati kadagiti kabusor. Oh! Uncle Ignas! Umayka, Manong Lindon! Arayatenta ni Uncle Ignas! Wen, Ruben! Uncle! Awan ti pagdanaganyo kaniak, ta nadaplisanak laeng. Uncle. Saanyon a suroten ni General Barbosa iti nagtaraenna. Ta palab-og laeng no surotenyo. Ania? Ania? Nagadu a soldado ti adda iti aglawlawna. Nakapuestoda a naimbag. Ania ngarud ti aramidentayo ita, Uncle? Lumabantayo, Ruben, Lindon. Saantayo nga umatras iti laban. Kasanon ti sugatmo, Uncle? Imbagak metten kadakayo. Awan ti rumbeng a pagdanaganyo, ta daplis laeng ti tamak. Nairua met ti bagik a mapaltogan. Mailasinko dagita a lugan. Buyot dagita ni Fortesa. Uncle, dakamin ken ni Manong Lindon ti lumaban. Saan a mabalin, Ruben. Kabaelak pay ti lumaban. Adtoy ti kanayonan a bala. Maaramatyo dayta, gapu ta adda manen dimteng a kabusortayo. Wen, Uncle Ignas. Lindon, Ruben, agan-annadkayo. Agpaut pay daytoy a ranget. Amangan no addanto manen dumteng a kabusor. Ha? Ania? Siguradoka, Uncle Ignas? Wen, Lindon. Amangan no agayab ni General Barbosa iti reinforcement. Adda bilegna a mangaramid iti dayta. Agsaganakayon. Nagwarasen dagiti kabusor. Napuntaak ti awanan bain nga Ignas. Saan pay a natay daydiay. Agpalpaliwda laeng kadagiti kakaduana. Nabayag met a diak nakarikna iti panagdanag. Ti awanan bain nga Ignas, isu la ti mangpanerbios kaniak. Ammokon daytoy a rikna, gapu ta naulit manen ti napalabas a dakami met laeng ti nagranget. Umawagak ita met laeng iti presinto ti pulisia, kasta metten iti mother unit. Ipakaammok nga adda mapaspasamak a ranget ditoy balayko. Bilinek a naimbag dagiti buyot ni Mister Fortesa nga agsiputda iti aglawlaw tapno saan a makalibas dagiti kabusor. Dagiti laengen dumteng a reinforcement ti makilaban kadakuada. Dimtengen dagiti buyotko idiay balay ni General Barbosa. Agingga ita, saan pay a nalpas ti ranget. Ania, nagpauten ti ranget a mapaspasamak idiay balay da General? Talaga a narigat a kalaban dagiti annak ti Agila. Nangruna ket sinuroan pay ida ni Ignas. Ania ngata ti aramidek, honey? O, talaga a mabutbutengak. Agingga a saanda pay a nakadanon iti mansion, awan ti rumbeng a pagdanagam. Kasanon no makadanondan ditoy? Diak la ketdi kayat ti mapaltogan. Relax, honey. Adu dagiti buyotko. Saanda nga agballigi a makiranget kadagiti buyotko. Dayawek la unay ti kinaimbagmo, Manang Ansing. Apay a dayawennak, Celia? Gapu ta dinakam binaybay-an ken ni Senyorita Diana. Addaka latta iti sidongmi. Awan aniamanna, Celia. Ar-aramidek laeng daytoy kas pangsubadko iti kinaimbag kaniak daydi Roberto a kasinsinko. Apay, adda aya kastoy a biagko ita no dinak tinulongan ti ama ni Diana? Auntie Ansing, nangngegko ti naganko, a. Ay, kinapudnona, sika ti pagsarsaritaanmi ken ni Celia, Diana. Apay kadi, Auntie? Ibagbaga ni Celia a nagpintaska a babai. Ha? Ay, sika talaga, Manang Ansing. Saan met a dayta ti imbagak maipapan ken ni Senyorita Diana. Joke only. Ngem talaga met a nagpintaska a kaanakak, Diana. Tinawidmo ti rupa daydi papam. Agyamanak, Auntie Ansing. Ay na, makitkitakon ti napintas a masakbayanyo ken ni Ruben, kaanakan. Apay a naibagam ti kasta, Auntie? Basta, urayemto ti panagsubli ni Ruben. Patiek a mabiiten dayta a panawen. Tallo a military truck ti dimteng. Pasig a dagiti elite force ti armada ti agresponde. Oh, Uncle Ignas, kabaelantayo ngata ida a parmakan. Talaga a saan pay a panawen ita ni General Barbosa. Uncle, nakapueston dagiti soldado ken dagiti buyot ni Mister Fortesa. Dumngegkayo a naimbag, Ruben, Lindon. Mapantayo iti exit point. Siak ti mang-cover kadakayo. Delikado daytoy nga aramidem, Uncle. Delikado. Ngem nasken a makaruartayon ditoy. Urayenyo ti senyasko. Take cover! Nagaduda a mangpalpaltog kadatayo. Ammodan ti naglemmengantayo. Agarudokkayon nga umadayo. Ket siak met ita ti mangpaltog kadakuada. Daytoy ti para kadakayo. Ania pay la ti ar-aramidenyo? Agarudokkayon nga umadayo. Lumaban pay la dagiti awanan bain. Nangruna iti daydiay nga Ignacio. Nagtaraydan iti daya a paset. Ubbing! Paltoganyo ida! Agsanudan dagiti kabusor. Sige! Pakamatanyo ida iti bala! Dakayo, surotenyo dagiti kabusor. Diyo palubosan a makalibasda. Ayoskayo kadi met laeng, Ruben, Lindon? Wen, Uncle. Wen, Uncle. Agkalmakayo laeng. Agfokuskayo a naimbag. Sumursurot dagiti soldado kadatayo. Wen, Uncle. Wen, Uncle. Aginggat siak ti kaduayo, saankayo a maan-ano. Natalged ti naglemmengantayo. Makitatayo dagiti sumungad. Lindon, iyawatmo kaniak ti grenade launcher. Adtoy, Uncle. Pasensiakayon. Ngem nasken nga aramidek daytoy. Daytoy ti para kadakayo! Uncle, agsisinatayo tapno marigatan dagiti operatiba a mangkamat kadatayo. Mayat dayta a napanunotmo, Ruben. Ammoyon ti ayan ti lugan, Lindon, Ruben. Kas iti sigud, umunakayon, ket sumarunoakto kadakayo. Kamkamatendak dagiti soldado. Pangenda a kumamkamat kaniak, ngem saankayo nga agballigi kaniak. Saandak a mapuntaan. Daytoy met ti para kadakayo. Awan ti napuntaak kadakuada. Nakadanonakon ditoy kalsada. Uncle Ignas! Darasem ti aglugan! Wen, Ruben! Pakamatanyo ida iti bala! Nakadayodan. Darasenyo ti aglugan ket kamatenyo ida. Wen, General! Ruben, adda sumursurot kadatayo. Agsiputtayo laeng, Manong Lindon. Nagaduda a sumursurot kadatayo. Iikis-ikismo ti lugan, Ruben. Wen, Uncle Ignas. Siakon ti makaammo kadagiti sumursurot. Pasaktak ida iti bala! Napuntaan ti pilit ti luganda, Lindon. Ruben, iparpartakmo pay ti agmaneho. Wen, Uncle. Saan a rumbeng a maabutandatayo. Dua pay a lugan ti sumursurot kadatayo. Oh, honey. Itayka pay a pumanagna. Mabannogka iti kasta nga ar-aramidem. Agsennaayka manen. Inawagannak ni General Barbosa a nakalibas da Ruben, Lindon ken Ignas. Ania? Amangan kano no agturongda ditoy mansion. Ania? Agturongda ditoy mansion? Oh, ni diak pay kayat ti matay. Sadino ti paglemmenganta? Saanak nga aglemmeng, honey. Sika laengen no kayatmo. Ania? Kabaelak ti lumaban kadakuada. Sumaysa, nagadu dagiti buyotko a lumaban kadakuada. No saan a dimteng dagiti reinforcement, nalabit a naparmekdak itan. Nagdanagak itay madama ti ranget. Agasem, karangrangetko itan dagiti annak ti agila a pinatayko. Sapay la koma ta agballigi dagiti tao a nangkamat kadakuada. Buisit dagiti a tattao. Natatek iti bala ti balayko. Ken nagadu dagiti bangkay iti aglawlaw. Awanen dagiti sumursurot kadatayo, Ruben, Lindon. Wen, Uncle Ignas. Ania ti aramidentayo ita, Uncle? Agsublitayon idiay balay ni Ansing. Aginanatayo pay. Kabaelam kadi pay, Uncle? Ay, wen, Ruben. Awan ti rumbeng a pagdanagam. Mariknak laeng ti ut-utna. Siak met ti agmaneho, Ruben. Ammok a nabannogkan. Siak lattan, Manong Lindon. Mangalaka iti mabalin a pagreppet iti sugat ni Uncle Ignas. Wen, Ruben. Rabiin, ngem apay nga addaka pay la ditoy ruar, Manong Lindon? Diak malipatan ti napasamak a ranget itay. Ania? Ita laeng a naipasungalngalak iti nakaro a ranget. Kinapudnona, nakariknaak itay iti panagdanag. Kasano no saanta a kakuyog ni Uncle Ignas a nakiranget? Ha? Dagiti soldado a nakarangettayo. Diak namnamaen a mapadasak ti makiranget kadagiti soldado. No dinata sinuroan ni Uncle Ignas, saanta a kabaelan dagiti a soldado. Saantayo ida a kabaelan, gapu ta nagaduda. Pudno dayta, Manong Lindon. Saan met a dagiti soldado ti kabusortayo, no di ket daydiay a General Barbosa. Kastoy gayam ti rikna ti maysa a mannakigubat. Manong Lindon. Ala, maturogkan. Dinak lattan ikaskaso ditoy nga agmaymaysa. Aginanakan, adingko. Naagasakon ti sugatko. Saan a nauneg ti tamana. Natiambaannak ni General Barbosa. Diak nasiputan ti panangpaltogna kaniak kalpasan ti panangpabettakko iti bomba. Aginanaak metten. Mariknakon ti panagsalog ti pigsak. Saan a kas iti sigud ti pigsak. Mabannogakon a makiranget. Nagsapakan a nagriing, Lindon. Wen, Uncle Ignas. Rumbeng koma a matmaturogka pay. Nasapal a unay ti panagriingmo. Kinapudnona, nagpatnag a saanak a nakaturog. Ania? Apay a nagsennaayka, Lindon? Ania kadi ti pampanunotem? Simken la iti isipko ni Diana, Uncle. Ania? Agingga ita, makonkonsensiaak pay laeng iti panangdadaelko iti relasionda ken ni Ruben. Lindon. Kayatko nga urnosen ti amin, Uncle. Isuronak no ania ti rumbeng nga aramidek tapno mapakawannakto ni Diana. Madlaw a mabutbuteng ni Big Boss. Ipagarupna a rumaut da Ruben ken Boss Lindon ditoy mansion. Isu a pagsagsaganaenna dagiti buyot. Onyol! Ha? Ania ti ar-aramidem ditoy pasilyo ti mansion? Agpalpaliiwka kadi? Doña Dolores! Ania ti aramiden ni Onyol iti dayta a gundaway? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bullieser ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.